San Mateo capítulo 4. Upe rire Espíritu Santo ogueraha Jesúspe yvy ojeiko'ỹháme, upépe aña oipy'ara'ã hag̃ua chupe. Ohasa cuarenta ára ha pyhare pukukue ho'u'ỹre mba'eve, ha upéi iñembyahýi. Upépe aña oñemboja Jesús rendápe oipy'ara'ã hag̃ua chupe ha he'i: Ndéramo añete Tupã ra'y, ere ko'ã itápe toiko chugui pan. Jesús katu ombohovái chupe ha he'i: Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Ndaha'éi tembi'u añónte oikotevẽva yvypóra oikove hag̃ua, opa ñe'ẽ Tupã jurúgui osẽva avei. Upéi katu aña ogueraha chupe táva marangatu Jerusalénpe ha ohupi chupe pe tupao ijyvatevehápe ha he'i chupe: Ndéramo añete Tupã ra'y, ejeity yvýpe. Tupã Ñe'ẽme niko he'i, Tupã he'íta hemimboukuérape oñangareko hag̃ua nderehe. Ipópe ha'ekuéra nderupíta ani hag̃ua reñepysãngánte jepe. Jesús katu he'i chupe: Tupã Ñe'ẽme niko he'i avei, Aníke reipy'ara'ã Tupã nde Járape. Upéi aña ogueraha chupe peteĩ yvyty ijyvatevéva ru'ãme, ha upégui ohechauka chupe opa umi tetã yvy arigua ha umi mba'eta ipype oĩva, ha he'i chupe: Ame'ẽmbáta ndéve opa ko'ã mba'e, reñesũramo che renondépe ha chemomba'eguasu. Jesús katu he'i chupe: Tereho ko'águi, Satanás. Tupã Ñe'ẽme niko he'i, Tupã nde Jára renondépe reñesũva'erã ha chupe añónte remomba'eguasuva'erã. Upépe aña oheja chupe, ha og̃uahẽ Jesús rendápe Tupã remimboukuéra oúva oipytyvõ hag̃ua chupe. Jesús ohendúvo Juan oñemyakãsã hague, oho jey yvy Galiléape, osẽ táva Nazarétgui ha oho opyta Cafarnaúmpe, peteĩ táva oĩva yguasu rembe'ýpe, Zabulón ha Neftalí ñemoñarekuéra ypýpe. Upéva ojehu oiko hag̃ua hekoitépe umi mba'e maranduhára Isaías omoĩva'ekue kuatiáre he'íramo: Zabulón ha Neftalí ñemoñarekuéra yvy opytáva yguasu gotyo ysyry Jordán mboypýri, nde yvy Galilea ambue tetãygua oikohápe. Umi yvypóra ndepypegua oikova'ekue pytũmbýpe, ohecha tesape tuicháva, tesapeha peteĩ ohesapéva umi oikóva omanóvaichape. Upe guive Jesús oñepyrũ oñemoñe'ẽ ha he'i: Pembyasy pene rembiapo vaikue ha peheja. Hi'ag̃uíma hína ñesãmbyhy yvágagui oúva. Jesús oguata jave oikóvo yguasu Galilea rembe'y rupi, ohecha mokõi ojoyke'ýpe, Simón, hérava avei Pedro ha Andréspe. Ha'ekuéra niko pira renohẽha ha oity hikuái red ýpe. Jesús he'i chupekuéra: Peju chemoirũ, ha che pombo'éta penohẽ hag̃ua pende rapichápe jejopy vaígui. Upepete voi oheja hikuái umi red ha oho hendive. Ha Jesús ohovévo upégui ohecha jey mokõi ojoyke'ývape, Jacobo ha Juan, Zebedeo ra'ykuéra. Ha'ekuéra oĩ hína itúva ndive ha omyatyrõ umi red ikanóape. Jesús ohenói chupekuéra ha upepete voi oguejy hikuái ikanóagui, oheja itúvape ha omoirũ Jesúspe. Jesús oguata oikóvo yvy Galilea rupi ha oporombo'e umi óga Israelgua oñembyatyhápe ohendu hag̃ua Tupã ñe'ẽ oñemyesakãrõ. Ha'e omoherakuã marandu iporãva oñe'ẽva Tupã oporosãmbyhýtaramo guarére ha hetápe avei omonguera opaichagua mba'asy ha mba'e vaígui. Jesús herakuã opárupi yvy Siria tuichakue, ha ojereru chupe opaichagua hasýva ha heterasýva, umi mba'e pochy poguýpe oikóva, itarováva ha opa umi ijapáva. Ha Jesús omonguera chupekuéra. Heta oĩ ohóva Jesús rapykuéri Galiléagui, Decápoli, Jerusalén, Judea ha Jordán mboypýrigui.